ខ្ញុំប្រកាសដាក់ខ្ញុំសូមក្រាបថ្វាយបង្គំ hai chị bị xét để tìm bỏ dưỡng có lực dọc nơi phát tích cả đã thamay bóng phón thư vừa cả bốn dồn chạy chung tạo đó chân rùm chiến tục chìa cả phía chà rà cho môi nâng để tìm bỏ dưỡng phong này bác đòi lại nơi khăn ông rịt rầy thay chăn đi phát tích cả đã dừng lực dọc một bằng hàn chung tạo đó chân rùm chiến cứ tệ tôn tạo nâng nơi dô bái xoan nha giá rồi bác nạp bạc phá trắng nơi Campuchia ហើយបងប្អូនប្រហែលជាបាទបងប្អូនប្រហែលជានឹងរីករាយសប្បាយចិត្តជាមួយនឹងនេតិរបស់យើងផងដែរដែលយើងបានលើកយកនៅព្រឹត្តិការណ៍នេះដើម្បីធ្វើការពន្យល់ជូនទៅដល់ជនរួមជាតិទុកជាការស្វែងយល់ស្វែងដឹងបាទដែលហេតុថាគណៈបកប្រឆាំងនៅកម្ពុជានាពេលបច្ចុប្បន្ននេះបើទោះជាគាត់មានប្រវត្តិក្នុងការចាញ់ឆ្នោតដែលគិតមកដល់ថ្ងៃ នេះគឺ4អាណត្តិមហើយក្តីនោះ3 4អាណត្តិមហើយក្តីនោះក៏ឃើញថាគាត់ហាក់បីដូចជាមិនទាន់មានអារម្មណ៍ឬក៏អិរិយាបថណាមួយធ្វើការកែប្រែនៅចរិតឫកពីរបស់គាត់ឲ្យស័ក្តិសមទៅជាអ្នកនយោបាយដែលមានក្រមសីលធម៌ឬក៏អ្នកនយោបាយដែលមានសុជីវធម៌ស្របទៅតាមការចង់បានរបស់ប្រជាពលរដ្ឋនៅឡើយទេ ផ្ទុយទៅវិញភាពទំនើងនិងសកម្មភាពនៃការសន្យាបែបញុះញង់អុជអាលឬក៏សន្យាដើម្បីឲ្យប្រជាពលរដ្ឋរំភើបច្រឡំជឿទៅលើនយោបាយទុច្ចរិតរបស់ពួកគាត់នោះយើងឃើញថាកាន់តែពុះកញ្ជ្រោលខ្លាំងឡើងៗហើយការដែលកម្មវិធីរបស់យើងនេះដែលមានលោកបណ្ឌិតឈឹមផល់វរុនជាវាគ្មិនដែលលោកតែងតែផ្ដល់កិត្តិយសធ្វើការបំភ្លឺនឹងពន្យល់ជូនទៅដល់ជនរួមជាតិ គឺយើងមានបំណងតែមួយគត់គឺធ្វើយ៉ាងណាទប់ស្កាត់និងជួយពន្យល់ទៅដល់បងប្អូនយើងមួយចំនួនដែលកំពុងតែច្រឡំជឿដើម្បីងាកមករកអ្វីដែលជាផ្លូវត្រូវវិញផ្លូវជាប្រយោជន៍សម្រាប់ជាតិសម្រាប់សង្គមពីព្រោះថាការដែលយើងដោយរយតាមអស់លោកដែលជាមេបកប្រឆាំងគឺមានន័យថាបងប្អូនកំពុងតែចូលរួមក្នុងការបំផ្លិចបំផ្លាញដល់សិទ្ធិរាជសង្គម ឬក៏ចូលរួមបំផ្លិចបំផ្លាញជាតិជាមួយនឹងគណៈបកប្រឆាំងនឹងហើយឥឡូវនេះខ្ញុំសូមងាកមកជួបជាមួយនឹងលោកបណ្ឌិតឈឹមផល់វរុនតែម្ដងបាទជម្រាបសួរលោកបណ្ឌិតឈឹមផល់វរុនបាទជម្រាបសួរលោកសាសរៈបាទសូមអរគុណលោកបណ្ឌិតបាទនៅក្នុងរាត្រីនេះផងដែរប្រធានបទដែលខ្ញុំនឹងដាក់ជូនទៅដល់លោកបណ្ឌិតគឺតាក់ទងទៅនឹងនយោបាយសន្យារបស់គណៈបកប្រឆាំងនៅកម្ពុជាចំណុចនេះគឺដោយហេតុថាក្នុងអំឡុងពេលដែលប្រជាជាតិ
ដែលយើងមើលឃើញថាការបញ្ជ្រាបរបស់ពួកគាត់នឹងវាពំបានផលប៉ុន្មាននោះទេនិយាយឲ្យចំគឺបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋមួយចំនួនតូចដែលកំពុងតែជឿស្លង់ជាមួយនឹងនយោបាយសន្យាដូចជាការផ្ដល់តម្លៃខ្ចលការផ្ដល់ជាលុយជាកាក់សម្រាប់មន្ត្រីរាជការការសន្យាផ្ដល់ជាថវិកាសម្រាប់មនុស្សចាស់ជាដើម រួមជាមួយនឹងគេសន្យារហូតដល់ចែកចំការកស៊ូ5 ហិកតាក្នុងមួយគ្រួសារក៏ដូចជាការនាំបន្លែបង្ការទៅស្រុកក្រៅអីជាដើមលក្ខណៈដែលកម្មវិធីរបស់យើងមើលឃើញថាការសន្យារបស់គេនេះគឺជាការសន្យាដែលគ្មានបានបំពេញបើទោះជាគេមានលទ្ធភាពក្នុងការដឹកនាំស្រុកអីជាដើមនឹង គឺមានន័យថាគេមិនអាចធ្វើទៅកើតទេពីព្រោះថាជាការសន្យាមួយដែលហួសពីសមត្ថភាពនិងលទ្ធភាពដែលរាជរដ្ឋាភិបាលអាចនឹងធ្វើទៅកើតអញ្ចឹងជុំវិញកិច្ចសន្យានេះដែលរាប់ពាន់រាប់ម៉ឺនសន្យារបស់គណៈបកប្រឆាំងបានសាបព្រោះនៅពេលបច្ចុប្បន្ននេះលោកបណ្ឌិតមានអីដើម្បីជាការបំភ្លឺជូនទៅដល់ជនរួមជាតិបាទ
bà ông con nát lục sát sát đấy, riêng thôn dụ bài hay nâng riêng sân giá bao khả năng bạc bạc trắng riêng pin nâng khóc niệm bà kết thôn dụ bài tụ bay chia dụ bài khnông cửa xa cái đây dụ bài khnông xã công rư là hố đó dụ bài khnông bờ tây chiết hay thôn đòi khả năng bạc rư gọi thôn đòi crom nà muối cả thôn dụ bài cứ kết thôn từ lứa tùng rúng sạp shop cho mùi nâng tất tập hiệp chạy sẽ đáy lạc khăn nâng cầm rớt đi chạy sẽ đáy bọc mặt chạy thán rồi bọc sẵn cúng hỏi kê vô cầm nít sắc xa xa xíu thả tá kê nâng ai bọc chùm hiền tạm trọ ná đầm bấy ai tư xùm rách cô đáy khăn ông mùi đầm nạng cá nâng mùi đầm nạng cá bà ai ca xanh giá mình mến chia ca nghiêm dụ bài thì ca sân giá nhóm đưa tiêu ho xong bây tờ dương xây lối nhóm xây lối lục sạch sở rẽ nhóm sân giá vì mến chi rương dụ bái hay mến chi cả lần ấy để ai chưa chạy tha nhóm nâng nâng xong lục sạch sở rẽ thì anh ấy còn là giấy tờ sân giá là pin nẹ phòng bà. Chẳng hãy ca sân giá này mình mến chi dụ bái thế vì ai chia khả cả bảo prác đầm bây ai mà kháng thiết chưa bà bây ô tiên mà hàng tiết ai tục chật phần đá nơi khăn ông phải giả ca chạy sài từ lưu nhóm lửa tiêu hoa ca sân giá xây lùi bà mình mến thương lục xa rẽ mà chạy lối thời chưa nhóm thì hai mình mến ở với đây nhóm từ sân giá tha nâng son ca tê cư sông khánh tùm nẹ tùm nông rồi viên nhóm nâng lục xa rẽ rồi viên ca xây bồn nâng xây lùi nâng cứ phiếp chạy lẹ bỏ phía cho tới lỡ cách sân giá này dùng hai bịa cách mùi tiết cách sân giá nó cứ tha đầm bấy chạy lẹ cho mùi khỉa hay sẽ cái cách sân giá cứ chơi ca sầm đáy chăn tẹ rồi viếng phía kí thằng pì bà chồng púc ca xa shop tầm nẹ tầm đống rồi viếng nẹ thằng pì thằng ca chạy lùi bà hay phía kí thằng son kháng miên sức nâng cái tập ở cách đại tới bát mình lơ lái nâng prom phiền khỉa rồi hốt đó miên ca đặt thằng nìa hay mùi tiết cho rừng cái nặng bạo trang để xa sân giá tầm láng bạc hải bà sân giá áo buồn mơn từ một nụ trà sân giá dô sạc chê từ lụt nơi sọc bạc ràng bà bà vô bây giá ta nên mến cách sân giá hay công chư ở lâu khá ông ca khá kê thà nâng chìa cách sân giá dừng công chú cút ở nâng chú cút xuất tầm ơn bà mình mến chứ cách sân giá thì cứ chỉ ca sân giá mũi đầy miên trở rắc ô tiên đôi tử đôi trong thực xây lôi lục xa trở rẽ chứ cái nào trong sân giá trở rắc trong ô tiên nhá bà riêng ấy chưa chạy tha chim phao vừa rốn ọt lôi thực xây lục xa trở rẽ than đầy miên ở ca song lôi với nhọt viên mình mến chưa riêng sầm anh thế việc chưa riêng mũi bị bạ chưa nát bán cái cát miên cách sân giá đầy miên cách thần nìa bà cho từng ngón sân giá trong ban sạc cháo đó bà. Đại lục cầm dạc khá cái đây lục xong xì cái đây trong ban sạc cháu bị bom phong chìa bờ rốt đầm bấy tực ca nằm nạc ta ca sân giá năng vì mình cách ấy nơi tận ha mình cách sân giá năng ca mình đại lưu cái đạc tô nẹ đại sân giá dỗ bài thế ớt thế anh năng cứ chìa bị thật nế bà vì mình ai đạc tô ba này hơi công tư à lẽ lọ chưa nè nà nè nây thả năng cách sân giá xứng cố mên thế anh năng mên chìa cách sân giá cứ chìa ca chọ báo bài dụ bái rứ có chỉ cả ô tiên là cái nào bà ô con lục bình đất bà anh lâu ní cứ thả lục bình đất cùng phong tại miền bờ xa chung vinh cả sân này giá rồi bỏ nạn dụ bài ní để xem ở đường bịa thả bị chi bị thoát rồi có xem ở đường bịa thả bao pra cùng đất bị chi bỏ rạn anh lâu ní trong trăng hỏi lục bình đất chui bị che âm pi xa rồi bán rồi bỏ lục cầm số khá này về trong cái đạo bà bị trắng nước Campuchia nước non ổng lòng bê bỏ chân áo cổng bực xa khôn sừng cạn. Dư khơi thác nông ổng lòng bê bỏ chân áo cổng bực xa khôn sừng cạn ní. Cứ cơ nạ bạc bạc trắng cứ bán pra nâu lọc bạch có lời ca sân này giá đảm bày bọc pra tực chất bạc chìa bỏ rộn. Đôi chìa sân này giá ỏi lán và sân này giá xong mệt chạm mà đồ cạ xì cam được tạm khôn. Sân này giá mệt tay xà lá rồi hôn tận đó xong mình thịt bết mà đồ sọc hợp hiếp chìa đám. Rùm cho môi nâng kê sân này ra bao kê hào thập phần đo tuân ở cả gì có cháy nâng tạm không nâng tự tiền. Rùm cho môi nâng ca sân này ra tha bởi bó chân nào ở cả nạ bạc bạc trang nâng.
cứ khôm co này cứ thưa sầm quan ở phía chùa muối đường rạt muối là ra làm rệt ấy lâu nít trong trăng ở lục mình đất chui bệnh chia nửa ca sân nhà bài bao pra là bao cái nạp bạc bài chàng ní rồi hôn mà đón mau ní để công bực xa không sừng cạp nâng cổng bông tai bầm nà cá cổng bông tai bập bứt nấu sờ cam một phía bọc luôn hai để bên đây thầy chỗ đặt ngóm không sừng cạp hai một tôi biết đi ta cái nạp bạc bài chàng lục xong đang xin lục cầm dục hai giờ đã nít quạt ban át nổ quan nửa ca sân nhà cho quạt nâng ban bầm man phía rồi đấy lùng đất nên ngay để giờ bịa sẵn giá mà bị chàn là lấy trong giờ cả này thì cả này sắc xa mùi bà cứ giờ riêng sẵn giá bảo lục cầm giật khá tha ở đặc khung na cọt chen chen áo cọt nâng tinh lực dốn sự mẹ đất nhẹ chỉ ngứ phải chám khùng bà à lấy bao phôn chết ạ à lấy cọt cho bà bàn bay nọc khùng nông chân áo chiến bòn khùng mà lấy thà cầm bay nọc khùng thưa ở bán ạ à lấy khiến có sân giá vì hú nâng cầm rất thạ bị ca rồi bọc khung. À lớn khung gọt cắn, ta không miên thạ bị ca và trăm cho năm, ai dơ lối từ tinh lan ba nế, nâng khinh ọt mùi ạ. Nhưng khinh cầm rất thạ từ hộp bị thi ấy. Gọt dơ à, tất tập hiếp, gọt cho nên nâng khung bầm bay đó từ hộ xông lối, nơi kèo tì hãy mình xông lối bò tế, xông lối khám ai nè. Hãy miên cho nó ngay. Từ xong lưới khám ái, gọt bà gọt thì xong giá tha nâng ai nâng nâng tới chỗ nâng bọt chân áo sử phía nghĩa bì bọn ạ bày ạ. Khiến cho bẹp mùi điệt ạ. Bà. Hay gọt bàn bà mô lôi máu, còn toàn tinh lan bàn khúc đọc bà mấy cường láo ấy nâng nâng khóa ạ. Bà. À nâng dây bì kìa hai tha vụt thốc nâng thơ lập hông. Bà. Nâng chìa rực dôn nè. Ta ở lấy dân dây bì dôn là ca nâng đầm nà ca này rực dôn. Xua tha thạ bì ca không. Nơi Campuchia, miên cổng rông thạc vị ca xâm rắp khuất công priêng. Đó đầm ná ca rực dôn nằm bây tự đặng chun nẹ chung ngư đấy. Hói miên tà rang xê va bà chết ông pi ca đặc chuyển chun nẹ chung ngư tư tí bết đôi rực dôn đại cầm dịch hà tinh xâm mẹp khống á. Ta free ọt dơ lôi rư khỏi thở dơ lôi cầm rực tiêm phót chốt sơ phó lan nẹ bà rực dôn. Có chiếc bộ cử lực đấy nè. Bà. Rứa có ai vô nè xe mạng trận nam mà bà nè anh nâng ạ kết ở ổ nâng bàn kìa hai thân để dụ bài bà hai cầm dịch hai con xanh nhớ thôi lá nè à lấy lán ban ọt khúc hay hai lấy lán nó miên phở bà nè thử cho xuống nè tầm bây lán mình tình lán ban nó chả lán chết đa đực mà nữ ọt miên mà nữ bà ức mấy hay ọt sang mình cá thở sang rứa còn một rụt pina nè chạy sang pina nè chênh lôi thay sang hai pina nè bà đặt dôn vừa lán được hàm nữ bá gọi miền tây liền lề như nè bà hình chăng thuê pành hà nó nghe sát tập pành hà này thôn thiên ở hai bồ lộc cám thôn thiên bồ lộc cám hai nâng thôn thiên chầm nại từ lư dôn là cam mà xin bà chăng khinh xe hả bà anh nâng hai cái hai thà son giá bao pra hai bà bà cầm sạc hai che thư nhiều bài cả thư chăng cái thư rớt vì thi nó đâm bay ai ca vì vót khung ở trâu từ nâng cầm rất chặt đái hay nâng ở trâu nâng dịch đây trời cả bà thì họ là thạ vì ca không bị miền tây phần trái kỳ ai rớt vì thi nó đâm bay ai bị chia phần không khung châu rúm đâm bay ai dân là ca nây xì và cam nâng Việt Nam bà nâng mang cái hai lần dụ bài à lớp xong khoa lớp mùi tiết đâm bay bóng phong chia phần nghe dụ à lấy khi miền bắc nhá, hướng rồi dồn năng đăng pin áp ba ấy thì à lấy dân tục năng ở giữa cô chạy xịp phun nước sân đó, trong quả lực, đường mùi tiệt cầm lực khá sân nhá, giờ sạch chế từ lúa được rằng, bà, bao phong kịch mới, anh đang dỗ bay ấy, men dỗ bay đi, anh đang cứ sân nhá, mà cứ được biết phải chia và thoát trong man lực cho nào thế, bà sân chia ca giờ sạch chế từ lúa được sọc khỏe, chuẩn nhanh men á, cầm lực khá mình chạm bánh giấy ấy, bấm sập phẹp và bún cùng phẹp kê với nhiều khi là bia bỏ xi si muối á cùng phẹp kê giặc kê do sạch chay từ lụa môn dưỡng những đuôi là lấy thọ khơi nhá bà mấy con cầm giặc ham mình sập phẹp và bún và bún và bún lụa sạch chay và bún ăn những ca thơ nữa lưu sâu thơ trong thơ nhũ bài ấy tại ăn ca thơ nhũ chín năm cầm ca cặp kê lôi kê mình trong cửa xa nữa bà mấy con vừa buông bún thơ ca hồ xi ở đường tử mấy con tư bạc ca phẹp chi vào đó tha chăm đầu quạt chen chen áo đừng giờ lực chế từ luôn được bằng răng, ai chăm bạch chen chen áo hơi xì vậy, anh thấy thơ luôn ai mơ mơ,
hay bà hỏi tới trần anh mến trăm phép chia phát ở lớn mốc rồi bó nhóm mùi bà quân nhóm hỏi lập chạy lũa nè trần anh nè hay bà mô tinh tháo lũ bàn thái nè nè mệt hay là biết thay tôm hay sắc chê chi dân hóa tiên mấy cơm mình thưa sân tử nè nâng văn hà nâng kia hai tạp báo pháp chê thật bà hay mùi tiết trong tiên rừng buồn nợ buồn mơ nó sắp tới bà rú hả mẹ ông nước cha bần ta nâng xăm giá nè hai bờ sân chỉ cầm khai ấp ăn vót ở cho cốc đấy nè sân nhà bài nâng ở cho cốc cái đôi hướng rụt dồn chứ nghe ban bay đập khốm cầm khai tinh lan toàn bán có ở cho cốc đấy chứ mà phong phải giặt nè sân nhà ở đấy khmien này ấy thì men đôi dương à lư bằng phong chưa phát khai lư dương score lại biệt thật tình như kia nâng micro hay là như thổi nè về dương thực xây lối nhá mình men cái đắp ca sân nhà bao giờ nhận xây đấy được chưa mà xa lược từ đại đại đó cứ từ nia kia kia trời ca từ sắc xa mưa ở chỗ bắc thà ta dừng miễn sầm mặt tập hiếp không ca song phải dừng thà ta ca đầm rơi xây prạ bao giờ nâng ai thưa ở miền ca chầm rã đầm bay cùng ở bắt băng lôi bậc kế hơi đầm bay chừng ấy ở dụ bay này ca chọn ca phát anh nâng ban kia từ sắc xa to từ tiết thà ta miên vật thâu ấy để đại thần nhì, bần năng ở toàn khổ tiên, tôi ở miền ca đằng lư tiề nhà thơ miên rồi mặt cái rồi nhà thơ đây đầy, bả, thế nhé, ảnh năng bằng cái hai than nội dục bái lược túi, à chi vật cắm ai cái chân khăn tôi, bả, hai rứa có nội dục bái lược túi nội hai nội bài hai anh vật thâu rứa còn nội bài trong ca prạ dụ bài thần kia nữa, đầm bấy ở chiêu phù rót, ai dơ thạm bị cá, pi thần kia mọc bằng vỡ, sầm nhấp lược túi nữa một loa chiêu cám ai chôn mọc luôn. Chẳng dụ bài nữa, cái thời trai đó từ không xem học tiền. Tại cam sực khá miệt man pi cha na tế bậc luôn ai smart trăng nên bị chiêu phù rót dơ ta câu ca thần kia đó. Sắp tới miền đất miền đai miền ca từ tu hoạt thở hay là bao chớ bao mình cướp cái sân giá cứ trời từ tu hoạt thở phố mục pháp. Bả. Bạn đai bằng phong chiêu pháp bị cha ná nó cầm được hai sân giá ở đây nó ở miền tu hoạt thở mục pháp thì cứ bập bách bập bói ở lẽ lọ tam rạch vô thế hay là tam vũ bay hay là ba sai nó gì. Bả. Ai lâu đi có sông pi bì lia sầm rạ bên tây sơn. Bà bật tỏ bị bán xâm rạng bánh mấy nếch châm bát gò nâng bật đo xâm lùa chi bật tỏ chùn lục bật đất châm phá vô rôn bà. Ở con lục bật đất bánh chẳng cứ à vây đại lục xây nên cái nhà bỏ bộ rụng chiên cầm bông tài tạm đàn sạch đạp nâu xây cái này bấm phư rồi bỏ lục bật đất châm phá vô rôn để cái nhóm bán đã chùn tỏ đo lục bật đất để tẹ tông tỏ nâng sạch cả mập hiếm nây cả bỏ chân áo không xứng cắt đại lục nạc bạc và trang bán xâm nhà. Chúng như khuyên tha khăn ông chậm nòm rộp rồi sân ở giá để khăn ông cả bỏ chân áo cổng bức xa không dựng cạn ní. Xôm bây ta chậm nốt bối trong cả đầy làn nâng cư cầm dục khác đọc sài ạch chanh thế. Rồi chô nâu cả đầy đôi chìa mật tây sẽ là. Mà toàn thời tiên. Mà chạm mật đồ cả sĩ cầm. Đó tuân đồ cả sĩ cỏ chảy. Rùm chờ môi nâng dô mê khôm ấy ná tờ riêng nâu sọc krau ấy ná này. Ấy nâu miên cách sân ở giá, nâu miên sân ở giá môi tiết kì thạ bọc chân áo đạo kế cư kì dô mê khôm nâng. Dô mò riêng sốt đàm bay bà riêng chết phư xùm ná chạy lời bỏ tê. Nâ cư chia xùm đầy môi đầy cầm sổ khá thọm dây. Chẳng xua thăm một tôl ngay đi. À vây đầy cầm sổ khá sân ở giá nâng việc bán bà mán phía rồi hai. Hãy chưa bị xét cư lù xây điên cái nhà bọn bộ rùm chiên. Bọn bộ dương đến đâu khốn nông khôn để cầm sổ khá chứ nè chứ nào nữa để chứ nè chứ nào khôn sửng cạt nữa đọc bầy và đọc bầy nữa cứ chỉ xa xây để bọn bộ dương đến đi nốt cứ ai nâng thư ca xoay vô đời khuôn ảnh bàn ấy xâm rạp bọn bộ đó tây tiết đại là mình prom chưa mình chưa cầm sổ khá nâng cứ chừng ca lõ hay bọn bộ ai nâng tam đán cho bụi nâng đi tì bỏ dương bình hàm tiết đau dốt tì tăng phun khôn để cầm sổ khá chứ nè chứ nào nâng túc chỉ bọt bị sót nên túc chỉ cà bị già nà. Ấy lâu đi lục bình định, trong khi thà ca sân để da để cấm sục kha mình toàn đọt sai nơi khăn nông cà bỏ chân nào cầm được xá không dừng cán. À lâu đi cứ chỗ đọt ca sân để da mùi tiên,
đại dương khơi nhà ca sân nhà rồi bọc cam sục há nơi khnông ca bọc chân áo sờ cò khẳng một ní cứ miên lệ cả nã căn tại thôn thọ tấu chiêng cầm thực giả không dừng cả từ tiệm đôi chi kia sân nhà thả bờ kê choab chân áo kia nương thưa ao bị chia bỏ rát miên nè cứ thả chụp cây cỏ chụp lem là hàm để kiểm tra bịa bẹp nằng chăng bịa thả chụp cây cỏ chụp là hem là hàm nưng để cam sục há prau phía xa nưng lúc mình đất miền ấy đang bay chỉ ca phần chôn chung phải chia bỏ rát hay tam lùng đất toán lùng đất bị cha nà mưa thả ta về ai thế ai những thứ ở bị chia bỏ rát chụp cây cỏ chụp là hêm là ham miền làn chỉ cục kia rồi có giang mấy lùng đất chui chui bị chạ thằng nằng bà nương ai nhiều bài cái sai bỏ cái sai bao rồi bài mà sân chỉ cầm giật ham biên cái sai bỏ cái sai bao tại muối nè có cầm giật ha thời ca pê về lia đây mình ai cầm cái sai bỏ sai bao nhiêu bỏ mà đón bàn thằng o hay mà đón mùi lo mùi có cp đấy vậy o nâng nâng bờ sân chỉ cầm giật ha nơi cái nông rừng pre cầm giật ha nông rừng pre miền cái sai bỏ sai bao cho là cầm giật ha không chỉ vật chạ sai nhỉ cầm giật ha miền sai bỏ sai bao gì nữa biết đâu thì chưa đôi thực khi từng o khnhi nâng nè hay từ miền cái sai bỏ sai bao vậy nè bà bờ sân na chỉ còn miền cái sai bao phải chỉ còn mình thử chào lùi cò đi còn bạn lùi cò hay bà còn bỏ khoái trên cò rồi tàu mỏng bà hay cho nên nó là lấy dương giờ cô ca muối giờ màu bị phịa sặc sà từng ở khnhi riêng buồn mờn bà cầm cái khác cái phe vậy cầm khác bàn phe bằng phôm chia bờ đó thà bà cha cha trong bàn buồn mờn hay côn trai rồi bỏ quát trăng ai mai ơi bạn buồn mơn nè to tài nè đợt và to bị cầm to tài nâng lẹ khăn đó nè cái nạn bạc cầm dịch há trên nét nó đặc nom rò tha bị bà đặc nom rò tha bị bà là bạn bạn buồn mơn ạ và nè à lớp bao phôi chia rò tới đặc nom rò tha bị bà bạn bạn buồn mơn ta lẹ khăn à buồn mơn này nâng lẹ khăn đặc nom rò tha bà à ná để thôn chiến đặc nom rò tha bị bá cứ thằng con na thằng ngóng cầm giật khá chen nhát chen nót man học sập bay cái ấy à học sập pi học sập bay cái ấy à to sầm lấy quan thở pi bay liên nẹt ấy nọ bà họ à lúc chốt bờ sân chưa cầm giật khá ắt ai chen nhát chen nót đặc nom rò tha bị bá tay chen nhát ban coi cái ấy giật phe đã quát ban cái ấy giật phe can na thầm thật cầm giật khá ban bay cái ấy buôn cái ấy rư mà cái ấy nưng nè có buôn mơn bị chia phần bán này, bàn tay nẹt để bán cứ nè, cứ cầm sạc hai bàn việc hai giờ phía pin đô la, chắc mang phone kết nè, nồn na bàn mốn nồn na bàn cày, bong phone hướng buôn mơn nữa nè, cày phớt cẩn tươi phe này, men thấm cầm sạc hai trên hai bàn mặc ai nè gặp bông chám xì lôi pin bong phone bàn buôn mơn ri lên nè, to tại cầm sạc hai bàn học sập pin cái ai dạng tay bạn mong phụng bạn buồn mờn mong mong phụng kết thúc buồn mờn riêng còn đấy cầm sạc hạ bạn ta mặc ấy cầm sạc hạ bạn pi pon đô la đọc bộ phun cầm sạc hạ bạn mặc ấy tiếc pi nẹp đây bộ phun bạn buồn pon đô la tại bậc cầm sạc hạ nâng bộ phun cầm sạc hạ bạn pi cái ấy mong phụng có bạn buồn mờn riêng đấy nhưng chân nẹp na bạn môn cứ cầm sạc hạ nâng bộ phun cầm sạc hạ hai nẹp na bạn to tiếc côn cầm sạc hạ ai dưng buôn mơ nát ban thế nè tận năng này bị cha nào ở số ba nát tít cho lõm thay tít cho lõm thay dưng ban buôn mơ môn cầm sạc ban pin pon đờ la mẹ nè giáp cho nên năng ông con lùng đặt bả lâu nghĩa mò lẹ cái nạn này cả đặt nòm mình mà đòn tam thom mà đá dưng khơi thà mẹ đặt nòm bả tê cứ trâu cả chán trâu cả viên vây trâu cả miên chụp đẹp đằng cướp cón nửa con ông cả cướp cón nửa đặt nòm chiên nằm bên phút từ đầu cà ri chấm rán. Ai lâu đi dừng nghĩa mà mới trở ra cái nạp bạc phải chăng. Lúc mình đặt vô khơi dạng bạch đai tới chùm phút cà đặt nòm bạc. Rộng bỏ cái nạp bạc phải chăng đôi chì lục cầm dầu khá còn đặt nòm crom rồi bỏ còn một cái đạp tối. Còn đôi chì lục xóm ràng xí còn đặt nòm crom rồi bỏ còn một cái đạp tối. Đại dừng khơi tha xôm bay tài ca đặt nòm bạc. Đại dừng hào tha chỉ sẽ cầm một hiệp cho mệnh cho bọn tối tái nà. Miên phiếp và cắp và chạc hay hua đồng đám ẩm nai, đồng đám tùm nai, đồng đám tuôn nê ti, đồng đám lê riêng và cắp và chạc nê chở bốc cho bó bình tẩy bạc. Ní còn tay chỉ cả đặc nôm kẻ hào thà lũng đạp tôi bởi khâm mê những cái hào thà riêng
riêng thật đặc nòm nâng cứ thà riêng riêng bài mật tây đồng đất bà khăn ông thật đặc mật tây là lại thế khuyên thà bà cắp bà chạp bà khám cái này bài mật tây hỏi sự cảm ơn phép đi lô bà đất dô khuyên chẳng bạch đáy bà sân ná chỉ quát miên sầm nàng miên phọp sầm nàng rồi hôn thật đặc nòm thật đặc chiệt thật ta viên nâng ai bà co phép bà cắp bà chạp chả lòm bò giang bạch đáy tới lùng đất bà bê nâng Campuchia lia em về ở đó. Bà. Tìm mối còn là nhiều bài ấy tình sâu vì chưa phá thay. Bà. Hay bà sẽ tìm xa về chôn sâu sau khi tình tục hay đọc về chạm đò tìm xa sâu làng thay xâm lụa chanh. Tại lụa chanh ở đây lụa cho chẳng nói như lụa thao tiên. Bà. Lụa tầm lấy đàm. Bà. Chẳng xây tự cách nó bằng plan xây tự cách rốt bà ta. Ê, miên miên mà chẳng nói tiết lụa đất lực trong chẳng nói những cái sân này ra là hốt ở đó là chết tiết kia thà. Cả gì có thưa sài. Ấy cả là sài nâng sát là ấn phẩm phán. Khi chanh lôi cho nụ tiền. Khi chanh lôi ao tiền. Nâng ấy. Cứ xếp kênh phán chí đây. Xếp kênh này. Bị bố. Cầm sạc hai trong ban sạc chân áo tế. Là hốt đó hiến. Mình chanh nơi cầm nứt ác vị trí. Đại cầm nứt nụ. Chia cầm nứt bẩm phán xếp kênh chí tăng sông. Xua tha xếp kênh chí với cả chanh bì nà. Nếu không xung cung xa rấy, tí xa xa rấy, viết bằng cung, thì đó là xe tư cách ai cái chôn, xe tư cách của xa. Nếu bê đại xe tư cách ai cái chôn, xe tư cách của xa, rù hở vớt. Bê nâng, bún đá, bún chùm nấu xênh xênh, bún là có đôi chì, cả nòm chanh nòm chối, có viết miên trò rõn, nhuốc. Chẳng cả bằng bún chô rót của bàn trà. Cho bà câm giật ha, dược lôi rót tới trài viết, đòi ọt. Kết ca bằng vấn mà vấn khá nông chùm nấu này cầm ná ớn á. Bà. Cứ cầm sẽ khá bằng plan xe tư cách chết. Hói thứ ai xe tư cách ai cái chút nâng xe tư cách khá nà tội nâng cứ kèng từ món vô sân khâm từ nâng tuân thạ vị ca bỏ rọt từng sông. Nhưng xe tư cách tí xa xa rấy cứ cầm sẽ khá bằng plan bạn. Cầm sẽ khá ọt đăng tê em phí xe tư cách tí xa xa rấy dưng mưa tần nơi xa rõ ẩm rấy ở đôi chìa một đào bà tê niên niên nơi rộng hàng lệnh. Còn là ca chân năm đại miên bị bắt hay là một thộ phục lộn nữa. Rốt trong lúc đại châu ta chui túc bị bắt hay là một thộ bỏ. Vì sao ai cái chốn có khi ấp bên chất đấy. Vì vua nâng tư cầm nắp chú vì sao ai cái chốn như bắt hay. Bà. Nhưng cầm giật khá cầm bông thương dù bái bẩm plan xây từ cái chiếc. Đào trong bán sạc cho nó hữu hạn. Lớn nâng hưởng mùi. Chúng khoan ta lướt mùi tiền. Đại quát từ rương trong ấy. Miền thị rìa xa, rư có sát lạ ẩn. Quát có prao vị thí viên dục rọt tiệt. Sẽ tí cách tí xa ai kì chốn, nơi khăn ông, sẽ tí cách tí xa giờ đấy, nơi khăn ông phá lợi tạm ai kì chốn. Rọt kì ai thư viên dục bàn. Bần tay viên dục bỏ rọt có trâu ca chồng nấu, nâng prạ chồng đánh màu vinh đây. Profit đâu. Khăn miền viên dục ngá đại ấp dọc profit đi. Tiếng hóa viên dục thì rìa xa. Phổ bọn xoay xọp cả sự thàn. Ai cái chân đã viên dục xoay xọp cả sự thàn có trời ca profit. Rốt bởi trong dục thạ vị ca từ viên dục hàng phổ bọn xoay xọp thì rìa xa cả sự thàn cả sự cắn có trời ca profit đây. Bà. Khi miên viên dục nà nực khăn ông xe tư cách tí xa xa rấy đài đòi phòng tư xung cúm bần tay ọt bán. Cầm nán tôn đó xạ kri hà rốt đi, ẩn miên đi. Chân cầm dịch khá quát. Còn tại sao này giá bảo. Bảo nó đầy xa ấy. Đầy xa quát đăng thà cả dịch có. Nếu bê lư xô tha rốt thư bộ bọn tất ái phai rộng phơm. Đi cầm dịch khá ta tư ẩm rích nó tự khơi như ná. Tất cả cả dịch than, chắc cả dịch than nó cách các ba rô mà nó tất xôi. Tại cầm giật khá ngồi ngất ngũ được luôn ái mình bỗng kết tha cho nơi bê đà mà chắc cả giật hàn ba cơ ba rô mà nế tức xoay xrop tầng năm bạc gọt. Ta tức nâng vì hô mau tử tế rứ có trời kịch lùi. Bà. Tì hô hô khănông mùi máu ông ta vì ốc hở màn kịp. Ta tức khănông chùm luôn bạc nì mát đại pra nữa. Kịch lùi ơn. Kịch lùi nà. Bà. Vì mình đa nát tới số tức ọt ọt lối ta đọc bên này ai luộc phần lật tập hoa cả dì cám vô lối đã có bác luôn ai bọn miên thế khi miên là nát khi thơ viên dục chẳng thế lúc đất nước viên chúm đọc mùi tiên đời xa lụng đất miên bật xa chẳng chấm đất khinh đọc cá sân này ra rồi bọc cầm dục hạ mùi tiên
kia thật bởi kia chọp chân áo cứ ở kia sinh đi chết ở chân ở bọn. Hay kia thua chẳng mấy cho ai tầm lại ở kia sinh đi nâng thóc xâm rạp cả gì có. Đói kia prai của bà mô tơ nâng tạm sài nâng bốn sợi sợp sài. Hay kia thà đống nọ sài rồi bỏ kế, đống nọ sài rồi bỏ quát cứ cả gì có trâu bốn prai phương về dục. Hay về dục bà về dục. Hay đảm bây về thứ ngay xâm rạp cột cung nâng phần bình. Chẳng miền đây tha về giúp ao nhạn bình bật phơi coi lửng gần tồn sống này giang mấy trong việc đôi tha anh đứng trong dây tha chỉ phía xa lẽ lọ rồi bỏ qua đi vận đại còn này dương tầm ná vô mà ao bọn bộ lục ta lục dây sợi lên cho bận làm biết cầm được ha còn áp chế it còn còn là lư nẹt khá nhiều ông pi kí sơn ní vì miền là về máu để kí prà tết là về máu này kí prà tràn hay cầm được ha còn chẳng do từ đây nắng giờ mà ăn vót được không nhiều bài lệ lọ bà con nắng cứ gặp về máu để kí prà tết cứ máu nắng để ở cả có prà mà bên đây con đời xa con được ngóng thứ che phong hay mình được ở che mắt luôn ấy hay là lệ lọ không nhiều bài đời xa lục luôn cho mà lực nó còn lịch kịch môn nâng ba là kí sinh nhật phở nè, từ đào tre chim phao vừa rồi cái đấy, đào tre cấm giờ ca cái đấy, đào tre lục sát sợi đạn cái đấy, việt toa tại miền bản nàng mê, bà, nhưng mà toàn vậy bộc phục phơi ấy nè, bà, còn là bản nàng mê, tu tiang bờ tê khăm ai, bờ tê tối chứ nào tê khăm ai nè, bà, co từ ca mền liên đồ lá cao đồ lá, bản nàng mê, à toàn như vậy bị bản nàng chai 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 châu tre, bây giờ phơi rồi thế nè, bà. Nhưng cái ta ở phần màn mơn kì lô bảo vệ nhé mơn kì lô mai đây khai ca cho nơi ta so ấy từng ở chân khoan là viên dục ai kì chôn nơi khăn ông bảo bọn nơi khăn ông rương kì sản lý nâng sử mẹp ta cốt cung ta phần màn nâng có ở chô sất rồi liên đồ la cho tu tàng bật tế chân nồn na đặng tôn là nâng nồn na ti xa xa rấy kê mình phân tới lơ sự mặt tập hiệp viên dục bỏ rọt tê cứ kì phân sự mặt tập hiệp viên dục bỏ ai kì chôn chẳng hả đạm bây ai kì chôn mà đắc tôn viên dục tới lơ ở kì sản ý nè có rọt nâng thở bằng hai ông pi lất tập hiệp đai nẹ đạ viên dục nâng tự tu bạ chùm lãnh nâng profit mà vinh bỏ ớt mẹ thạm vào giói tu vẻ nà mà đạ tôn họp hồi liên họp cao đời lá tờ rùi tê chẳng hả nơi pê đai kì đạ tôn đam tầm bông có một giấy thật phở lịch ở kỳ sử ní cũng toàn ai giấy ảnh nó khăn át sập liên đầu tiên còn là bẩn đang nâng ạ bà đại kê chắp đám vô mặt đạn nâng ạ đầm bồn ti bở bẩn đang miên hai ở đây nè ảnh ít bẩn đang ở miên á thử sang xong bẩn đang nha bà hay sang xong rồi nãy miên thử ca thật sai ca với còn là bà cô sai phở lớn á bà phẩm án mơn mà anh sai bà cô hay cái nông mà bà cô không có phẩm án hay bà mình vô đang đầm bồn mình vô thay ta nó nằm mặt đó. Bà sân chia tầm nào ca kia phổ vật tới kia à đau này kia đã tuần nâng việc bàn rùm lưu xa hơn hay là nâng kia ai cắt bằng thoi trả lãnh bán ở rưỡi gọi cắt bằng thoi tầm lãi bán. Vâng. Bạn đại đau từ bố ôi ná vô tạch mạch kia đã tuần họp cao đồ lá là hốt đó bởi tê na cả đó để trong viên dụng nâng cam chế viên dụng tê là tê cứ trời miên cách thần nia rồi bỏ rốt mình ôi khát bong à thạm giói bởi xuân phong. Bà. Cho à lâu, mình không dễ dàng sai bằng ánh mế nữa. Bà. Nơi bộ phúc phần lịch. Nghe sắp tháng ấy, bộ mục rị ra thao bị ba cầm bông đa dùm hiên chiên mốc khăn ông ca rơ bộ phúc tham bộ là kỳ sản ý chun bộ chìa bộ rốt chun xin cài chiệt. Chẳng bộ phúc tham bộ kỳ sản ý rơ tăng phi vị thi bộ phúc tham bộ đòi thòm chiết. Bà. Cứ về rì kỳ sản ý bộ phúc tham bộ đòi bạc chung thơm mò nâng phổ phúc tham bốn mà chùm nuôn đại dương nơi prao đại đại nâng cư phổ phúc tham bốn tam bái prao mà rụt và bệ mà dương nâng mình toàn thì dây tờ rơ phổ phúc tham bốn bái prao mà nấu rư cơ bái bái xe xe phó ông phổ sức tật khát cao đồ la mới khát liên nè chẳng thun thiên thoa mà chiết đại dương ai prao tại vì mình bác bó thun thơ tờ lư bạc bác thoa mà chiết cư vì rìa kì xin ý đại dương sạc xa thật ta cầm rất ná để ai cắt bằng thói phát bạc bỏ. Bà tụ bây giờ anh cho ô lệ lọ khá chơi tờ dơ anh chắc ngầm đá dương kích dương thắt lắng ngầm bí tôi nhạc phiếp này ca chùm lánh nâng ca khát bằng. Bà khoan tập bắt năng máy xu tha dương thư ban phẩm mát ở đấy nè
tu bây thì dương ban chúc chơi tặng óc nông đồng nạc ca ba chục bọn này có bổn toàn cốt cung ban tu tăng của tế phong hai xưa tha crom hôn ai cái chun chiết cái đây ăn rạ chiết cái đây để kê giờ tôn rọp rồi pon liên đồ la giờ mà đã vinh dụng nơi vi ri kí nên là sao không ai xưa tha kê kê kết ấy môn kê kết chân anh à bố bố kê chân ai chớ na vì bố nơi nơi đầm bon này thử giờ phổ phổ kinh sĩ nâng việt trời cả tăng hệ ta ra chân sâm phôn giờ là khơi sông mây tập lây thân nó cả thở tập song đấy bả chân kia thưa đầm nà từ mấy dương mưa đôi dương này tập tay tay và màn bay nó có thở miên lây từ sông lây thân nó từ tiếp nọ chân mình ót tay tê xua tha và phân nâng mấy ở toàn khổ bên à bả nâng trên dấu bay ạ thì phía phong á có ót ai thưa mà đong khổ phong hai cho bờ cầm giật hà tha giấy mọt đôi xây chụp nhá giấy mọt đôi xây mạo xây bao ấy có xuống mẹ cầm giật hà ọt vô còn trong tiên mùi tiên còn bẩn đang chai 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 ở pra châu tự đó phùm khôm hóa cho đó tê ha có một tách đấy à lời dân kết ngọt nên xong bây như dân này phùm bình đại ban phương phở bê đại kê top chốt bẩn đang rót cho mà không sai không tiếc vào dương ta dương kết thay tốt cho bà mà sức tầm mình ca cho rùm bì dương chỉ ở tại thị trốn chỉ phô rót còn ta phô rót nè cho rùm nâng có mà nẹ mình ọt tích nè tự tam cầm lăng vắt tiền ta bà mà đôi đồ la bà hay xua tha bà phân nâng ọt tông khổ bê nè hay bà phân nâng miên nè khá ọt dùl tới chào bà can thật thay mềm mềm thế vì bố anh ấy cứ chưa ca chấp đau tuân chấp đau mềm tuân bó đi bắt ca tuân chấp đau mà đó là tuân bó đi bắt ca nó nếu bây giờ nhẹ bà phương bà nà nhẹ bong lôi bà nâng nế cho bà tới số tật đi cầm dịch hàng vậy đi kì bà hồ lên chân ta nế đi bà hồ bị thò mà chết mà lên chân ta hơi xuống mấy hay chạy thân nâng cầm dịch hàng vì cha nãy có khôi mấy sẽ lật cho nó trong bàn dường ở trong tòa hay trong bàn cho bà. Tại cũng trong ban là biết tự đào xoắn giá bao hay cho à lấy dương thao có xoắn giá hướng phương ở kia xử lý này bồn tực mỗi tiệt à lấy bồn hay là miền nọ phương miền nọ tực tự tiết tự cho bà. Hay cầm dịch hà tự nia tiên sạch si chanh oi tiên chân thật đáy châm bà chia bà rõ châm bà chia bà rõ mà chắc mai từ bà ba ấy chờ bà ô con năng lụng đất bà ai lâu đi có xong phê về lia xâm rạp bằng tạch sấn bà bằng tỏ bị bán xâm rạp bánh mấy nếch châm bát có nâng bật đo xâm rùa chứ bằng tỏ chùn lụng bằng đất châm phao rôn bà đây nhưng khởi nhai thả lý con đã chế ca bần dồn chùn đã đo chùn rùm chiến hay ca bần dồn đi cứ dương biên bầm non lõ đàm bày ở bóng bồn những xoay đăng từng ọc nha rương chôn bọc bà cứ kì cầm phong tới bà mát mẹ nghe tới đọc bọn bọn dương mùi chùm đuốn chứ phì xét cứ cầm phong tới bà mát mẹ nghe tới đọc bọn bọn đại cầm phong tới trở lòng chứa từ lưu cái đạp bạc bà trắng nâng tới mà đòn khi dù thật bọn bọn là ngông khi dù thật bọn bọn nghe sửa không cả đặc cho mọt khi dù thật bọn bọn nghe sửa không cả để bọn bọn nâng ai kia thưa ai chi và cắm từ lưu bọn phụ nâng tay vào đòn hai ca để trong lực lang đi còn tại bằng hai pháo rưỡi có vị thi rụng đỏ khuôn đầm bay ở ruồi phớt bị cái nhám này cả bọc ra rồi bóc cái nạ bạ bạch chẳng bờ sân na chỉ cắm vị thi rồi bỏ dương thưa ca bị cha na tới mưa khơi thả à vây đã chỉ cả lực lang rồi bóc cái nạ bạ bạch chẳng vì chỉ riêng chấm rong chấm rang đào bờ tây chiết bờ con cắm vị thi những đường quan trở có vấn đề bởi sân nai chỉ dương bởi dương mưa khơi thả à vây để kia thưa nắng cứ chỉ riêng bao prà cứ chỉ riêng khát từ đó bởi giàu bong bổn bị chia bờ đất để cho rùm cái nông sự cam mà phết rồi bỏ cái nạp bạc để trắng chân dương trâu tai chụp điệp chún chôn rùm chỉ đài để lâu nít tẹt tôn từ nâng cạ sĩ cam đó đài khiêm chọn ở lục bình đất chui bình chồn vì riêng cạ sĩ cam bỏ cầm số khá bà à lâu thiếp cả sự cảm năng mình tự thân khi ông dây về chuyện ai cái tên là bọc ai cái tên là bọc cầm dầu khá bên mà đòn kéo thay chùm liền khi ông chúng ngon chơi lục bình định chỉ tu tới cứ nẹ na có đăng đại tha cầm dầu khá không biết chơi được ó cầu pi vị chia liền ra hàng đại kỳ mỹ
dừng cả na dừng dây thật kim bi chứ khi lục bóng bốn cả thì có những lục ọt vô lắm lục kim bi xây chứ để dây chóng quát chùm liên kháng thư xà bia chùm liên kháng li xà liê ở mấy ngang liê ở mấy ngôi liê ở mấy sạp liê ở mấy trâu chất nè mà nước mau bị bay ở rốc thường liê ở mấy đầm bây giờ trâu tăng đa để nòm trên cả mấy cái chợ đàm trong khuyên tha một tôi ngay đi tăng vì cầm số khác thật tu ban sự nhà bắt liê ra nè quát mình đã để dây ẩm pi sở mắt tập hiếp bạch chay cái tê chùm nè đăng quát đo bà chìa bò rọt ở bàn chìa thế quát bài tâu chìa thiếp à ai cái tên chùm liên bằng quạt ní tâu dây bì rương để dô bái ở lẹ lọ đôi chìa quạt tha quạt á quạt nâng cứ cầm dục hà quạt tha khá nhóm cầm dục hà muốn nâng chênh thương để dô bái cho mình bên thư plư plư đôi xóm ràng xí đi nâng chùm dây tam phía xa cầm dục hà khá nhóm bên thư plư plư đôi xóm ràng xí lục xóm ràng xí đặc nôm thư để dô bái đi cứ thư xmán thư plư plư đi xâm rạp khá nhóm muốn nâng chênh và càng cái đạp bạ ní cứ chùm chùa crew nó bỏ tê mọc bị căn ở đá bằng riêng trong bay thế ngày $50,000 hay bật tỏa mọc trong tránh thuê này dụ bài sụp đây ní hay nâng rỉ dạp bê này ca sắc xa rồi bỏ cầm sổ khá ní lúc bình đất miên ấy sầm rạp bẩn dồn khiêm trăng cho biếp chung tha này dụ rọt mình trái kỳ riêng tại bay ngay chân ngươi có giang mấy lúc bình đất bà mà vậy thế cầm sổ khá dễ về hướng gặp lại mà cầm sổ khá có lên gặp lại gặp lại dụ bài nhưng còn là phải chuyện tam bất quật miền chấm liền hàng kỳ mi hàng lê xìa nè, vận tải quật màu riệp pì cùn ca kỳ mi, rì cù ca kêu sờ vắng, bà, ở tới chia cù ca bầm pol dụ bài, ở vị chia prop sờ vắng, tam quật tam dạ dụ bài, bà quật giờ bị giá tới chỗ, ở vị chia prop họp liền nè, ở họp liền đồ la vị chờ nè, bà, chẳng quật bầm plain cù ca sờ vắng sở bia màu chia cô cá ai bị chia phát sở văn năng thì vô bài sơn giả nhớ ảnh vô bài sơn giả nó cứ vô bài sở bia nó ảnh bà chân quạt vô ảnh vô bài sơn giả ai buôn mến bị chia phát na mồm mồm phụ bọc quát sở văn chân tờ lớn miên là khác sở văn buôn mến tờ bà ọt bàn kết thả buôn mến thì còn bán trăm thì khá xin khai phí phong là dân số là kết đề bà họ mua tiền để vô bài sản giá để về chi phí sản vật nâng ca sản giá nữa đối với riêng thì địa xa hướng ấy nâng lương ấy nâng tới hay cháy tầm lang vẹn hài bà anh đang sẽ tạo riêng sản vật thì vì ăn mang ca bất thì cứ pe nâng tập lọp thiệt thì chi để vô bài tập lọp thiệt ở riêng rụng phơm bà bắt băng ca bị chán nà nâng ngay chấm điểm bao lục cầm dịch há quạt bầm phai pi chấm điểm bất để quạt ban tiền sốt ở khai tới chi chấm điểm bẩm pull dụ bái ở bị chia phát sự vắng năng dụ bái sanh già bà à lấy trong quà lược bị chia phát mồm mồm ai sự vắng dụ bái sanh già thì họ đôi sanh già tầm lang bạc hai ta nô na muối đây mình trăng lang bạc hai những ai xua khục kia pi na muối đây bạn sai mình trăng lang bạc hai cứ trăng lang bạc hai đôi kia bà nhẹ na cả trăng đây nhẹ miên lôi chớn cả trăng ban chớn thay nhẹ miên lôi tách cả trăng ban thay tiền bà à năng chia thom chia bao mình nữa men từ mẹ nghi mà nữa để trong ban nên thấy còn cái phải dắt đời xa tại ca trong ban thưa ở dương sở văn nâng nhiều bài sơn nhà bậc cầm sạc bà đời xa thì dương trong ban click cam già nè xua tha tầm lang bạc hai ru hai nè tôm ba nay phải lưng nâng bà tại phải dắt tôm bài sa bia nè bà về nâng ạ ở ban tầm lang cà tê, búa tầm lang prak hai khăn nong sát than ở phía bắc nơi bờ tây nam rồi bờ tây nam đây, kê mền đai sơn giá ra ó, chập pi khom căn nằm nát, nẹn đường ban mà rồi $50 rồi pi rồi $50 đại nẹp bảy chục bón cam co cam cam ní ban prak hai cốt $60 mà khai, sẹp cam sẹp khác côn pi ở phìm, nè, lứ mập rúp sờ vắng tam cam sẹp khác nè, tại vì giá lập bao nó lập bao chia sra sờ vắng ấy nè, họ mình thấy cái cam sẹp khác xong xí sanh giá pi rồi bay rồi vậy, khu nghĩa này nhưng nó sẽ thử hướng sờ vắng thế, kê áo dương sờ vắng, kê mình đai tầm lang prak hai côn đường pi côn bay kịch côn đường chùm nuôn phịa rồi đập phịa rồi đập pram phịa rồi mà phay phịa rồi phay pram phịa rồi ha sấp phịa rồi ấy chẳng từ hai tu lấy phía rồi, nơi ca đầm lãng bạc hai, vì trời xa cho tình nâng bạc đi than, nâng cầm rất ở trầm rỡn,
nông xe tật cạch. Bà mình trây đi chá, cứ khá nông bại than nấy chùm nấu rồi bỏ rộn. Bà. À, căm có căm ca nấy có đôi nữ dô chức khá nông bị sai ai kì chốn vì ở sai nâng cầm rách đi chùm ra nấy mô cổ bò chùm núi nhận bọc rộm hôn ai kì chốn. Bà. Đầm bấy cái chai đầm lấy ca chân lãnh, bà ra chân lãnh việc cá ấn, bà khai có trời bán thật tùa đầm lạ. Đó căm sực ha. Tình xong mình xí đây, để quạt xong giá này lúc xong xí xong giá thầy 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 tầm lãng việc khai bà lý hình câu ba dù thịa, mình tới dịch ca dù vớt. Xua tha lúc xong đàn xí, ở lấy nhầm dây lúc xong xí xân nhầm dây lúc cầm được hả? Bà. Lúc xong xí còn biết bắt được sao, nó không bị sai rốt bình cả. Bà. Xí chờ lắm á. Khá nông vây của má, đò vây chùm tung rồi hốt đó, vây gần đá còn miên vừa bốn miên câu nữa. Lục xong xí ở đây thư ca rốt đấy nè. Nhìn thấy cái này chứ mà hả? Bà. Còn ta lục xong đường xí chư xuân hóa bị khéo vào tên màu Campuchia. Mà thư rốt một trái tại mà đo ngạc. Bà. Ta sao vật đá bao lục xong đường xí mình đai xóa ổng bị chư phíp ca nghe khá nông xài rốt đấy. Bà. Lục xong xí từ ruộng nơi bà răng, lục xong xí thư ca ai cái chốt đấy nè. Bà. Bà răng ở nát thì chú cuốn cho phụ quát về thư ca rốt. Bà ổ con lục đất bà xông cắt bà xa lục đất định đời xa tha. Bê về lìa rồi bỏ dưỡng bàn đo tìm bình chọc. Hay chúng có khăn tay phê tốt ở đó chân rùm chiên bóng bồn cực mạch thàn đại cổng phong để chủ chất đất ở rõm cho môi nâng cả bóng phư rồi bỏ lùng đất phòng đáy. Đại bà thiên là bỏ dưỡng ngày đi cứ nì dây tệ tổng tệ nâng cả xôn đại giá rồi bỏ bạc bà chăng. Hay nâu sạp đá cỏi bà dưỡng nâng bà to tiết bà chung vinh cả sân nhà bỏ bạc phải chăng nấng cả sân nhà này vô bài bỏ bạc phải chăng nấng thật ta vì miền phía chiều chiều cầm rạch ná hơi à vây đài bong bồn thật tu sắp bị cảm vì thì bỏ dướng tiếp tiếp cho buổi những cả sân nhà cho là bỏ cầm sục hà nấng thật ta vì bán chỉ phải giàu giang ná sầm rập bận đốt nâu cùng đất mình đục cấn rứ có thôi giang ná ở miền chùm nè đắng khăn cả tục tu to tăng cho buổi nấng nội dung bài sân là già bọc ra rồi bỏ bộ phim trang này anh chân khi sống thay em nó con đào lùng đặt tại bàn chấm lại về với lia cho rùm cho bôi năng để từ phim bật được ca sống cùng đại khi sống chơi lùng đặt riêng rồi sao đà tại mà đón đam bay từ ca phần chốn năng bấm phử chún tọp từ tam sống nôm po rồi bỏ bong po bị chia bỏ rán hay chia bị xe co chia sống nôm po rồi bỏ bong po một tray để cả những buổi chụp đồn phòng đại đại lục chẳng tạm đàn nâng chẳng tự tù bàn nâng bắt bì sao khá bì lục mình đất bàn. Ê lâu đi khi chông sống thay em nọ con đời xa bê bì liệt đó là tìm bình chọn. Hay khi chông xưng khâm thà tạm rực dạ ca bóng phư bình dồn bóng hán vì nê tì vị phía bật tựa xung cung đi nâng bàn chìa bà giao mùi chùm đồn khá tục chìa ca bóng rừng kháng phần này chùm đẹp đắng tục chìa ca xoay nhôl ôi cán đề xì chùm râu tiên đều lư bạn được bọn này dụ bài Campuchia bài cho bán chia bì xe sẽ cam một phép nâng trả rắc nhu nhung rồi bọc nạc bạc bạc trắng thưa quý giang ná đảm bây dương promo cầm lăng mò ha cử xa các bài đảm bây ca phía sọc xóm thị phép đảm bây chùm rung cả vì bọn này bởi tế chiến bỏ dương ở bán lút loa chương đơn tượng bốc chia bì xe cứ rẽ xa bán nâu sở thê được phép này dụ bài đảm bây bởi giáo một nút chùm đoàn dương nâng bởi giáo côn cháu khả máy trong đoàn cầu từ tiệt phòng. Đói xa phê với liệt bán chuyện đoàn tìm bên trọng kiểm bản sống, ổ côn sống trong điểm nhiệm.